Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Gusti Muhammad Tofianur. Yang sudah subscribe, ulun ucapkan terima kasih. Yang belum subscribe, mohon di-subscribe-akan biar channel ini berkembang. Ulun lama tidak liputan tentang sejarah atau ziarah seputar keluarga Gusti, karena di akhir tahun 2004 sampai awal 2005 ini ada kesibukan di kantor. Nah, kali ini ulun menuju ke Hulu Sungai Tengah, tepatnya di Pantai Hambawang, di makam Wali Pisang atau yang dikenal dengan Haji Gusti Hasan Basri. Mulai tempat ulun ini di Kandangan menuju makam beliau ini sekitar 15 kilometer. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel ulun Gusti Muhammad Tofianur. Yang sudah subscribe, ulun ucapkan terima kasih. Yang belum subscribe, tolong subscribe-akan. Nah, karena ulun kesibukan, ada kesibukan di akhir tahun ini, nah, jadi ulun lawas kada liputan tentang sejarah dan ziarah. Nah, kali ini ulun berkesempatan untuk liputan di Barabai, di Hulu Sungai Tengah. Kali ini kita liputan tentang keluarga Gusti Banjar. Nah, kali ini kita berziarah dan mendengarkan kisah sedikit tentang Wali Pisang. Wali Pisang ini adalah Gusti Hasan Basri. Beliau ini adalah keluarga Gusti juga. Nah, dan beliau ini adalah guru dari Wali Katum. Karena Wali Katum ini adalah Gusti jua. Nah, kita berziarah dan berkisah. Nah, kita berziarah ke dalam, ya. Kita menuju ke makam sidin. Kita berada di makam sidin, di makam Wali Pisang atau Gusti Haji Gusti Hasan Basri. Nah, beliau ini sedikit ulun kisahkan karomah sidin dan apa perjalanan sidin, kenapa jadi Sidin beliau ini bergelar Wali Pisang. Nah, sedikit ulun dapat dari anak sidin. Nah, tapi yang sekarang ini cucu dari sidin. Nah, yaitu dari sumbernya ini dari Antung Kurdi. Nah, kita tadi sempat bercerita lawan cucu atau anak Gusti Kurdi. Nah, beliau tidak mau diliput tadi, jadi sidin berkisah lawan ulun tadi. Nah, jadi ulun mengisahkan sedikit tentang perjalanan dan karomah Wali Pisang ini. Nah, oke. Jadi Wali Pisang ini bernama aslinya beliau itu adalah Haji Gusti Hasan Basri. Abah beliau bernama Gusti Arisin. Nah, Gusti Arisin ini bisi abah, ngarannya itu Gusti Bubari. Nah, beliau ini asalnya dari Martapura jua, yaitu keturunan Sultan Suriansah. Nah, kalau jalur sultannya ini yang ulun dapat dari cucu sidin tadi, yaitu dari Sultan Sulaiman juga. Nah, itu sedikit. Nah, jadi sidin ini, Wali Pisang ini atau Haji Gusti Hasan Basri ini, beliau itu urangnya sedikit ganjil. Nah, ganjil tuh sedikit keanehan. Nah, sidin tuh ketuju berjalan-jalan ke mana-mana kaya itu. Nah, jadi jar cucu sidin tadi, sidin ini rancak dicari mama sidin, nah, ke mana-mana bisanya. Jadi minta bantuan lawan warga kampung sini ya lah waktu itu. Nah, ke mana-mana. Jadi dapat waktu itu sidin, urang kampung nih dapat. Jadi tetamu lawan sidin nih, jadi jar sidin, "Kam bulik aja," jar sidin. Nah, kena aku bulik, bisa aja bulik, sekali orangnya bulik, misalnya sidin sudah ada di rumah. Nah, itu karomah sedikit sidin, sidin ini ada keganjilan sedikit. Nah, itu pang sidin. Jadi sidin ini waktu itu sudah apa, sidin ganjil nih lah, sidin tuh disekolahkan ke Makkah. Nah, jadi Gusti Hasan Basri ini sidin tuh sekolah ke Makkah, disekolahkan oleh abah sidin, yaitu Gusti Arisin. Nah, disekolahkan. Jadi biayanya ini jar cucu anak-anaknya Gusti Kurdi tadi, beliau ini menjual kuda. Nah, tapi di bawah kuda itu, di atas keledainya ada waktu itu tunggangan sidin. Nah, itu abah sidin nih, jadi kada cukup untuk membiayai ke Makkah. Jadi dijual nang kaya kuda tadi, gasan berangkat Makkah. Nah, itu. Jadi lawas sidin nih apa, sekolah di Makkah, Gusti Hasan Basri ini atau Wali Pisang ini. Nah, lawas. Nah, bah sudah bulik tuh sidin tuh, sidin nih ke sini ya lah, tetap sidin kelakuan tuh mina kaya ganjil. Nah, sidin kaya aneh tuh pang gin, nggih, jar urang tuh sedikit sidin tuh jar urang tuh kesannya ada gilaan, tapi sidin kada gila, tapi sidin tuh memang ada yang ditutupi kaya itu. Nah, jadi sidin ini, sidin dasar ditutupi sidin kewalian, anu, kealiman sidin dengan kisah ganjil sidin. Nah, itu pang jadinya maka sidin nih ganjil sedikit, padahal sidin nih alim tapi ditutupi sidin dengan kegilaan sidin sedikit gitu. Nah, jadi ke mana-mana sidin. Jadi ada kisah waktu perang itu Belanda ya lah, zaman penjajahan Belanda waktu itu, warga di sini ya lah, warga sekitar sini itu minta bantuan lawan sidin. Nah, di sidin tuh digalari oleh warga sini Patuan. Nah, Patuan ini Haji Gusti Hasan Basri ini Patuan ngarannya. Jadi urang kampung sini itu minta bantuan dengan Patuan. Nah, Patuan, jar urang kampung sini, ulun minta lindungi pang dari Belanda supaya jangan kelihatan. Jar sidin, ayo ha sini, jar sidin. Jadi sidin tuh jar Wali Pisang tadi ya lah, ayo sidin, kam duduk di higa aku. Nah, bah itu Belanda tuh kada melihat lawan yang warga tadi yang dicari tadi. Nah, itu sedikit karamah sidin. Nah, itu jadi, nah, sedikit kisahnya kenapa jadi digelari Wali Pisang. Nah, sidin tuh bahari kalau bemasak itu, sidin tuh urang kan pakai kayu. Nah, kalau sidin ini pakai palapah pisang. Kalau bemasak tuh kada mau pakai kayu atau apa kaya itu. Nah, palapah pisang tuh pang sidin. Tapi yang terkenal karamah sidin tuh kenapa jadi Wali Pisang itu, sidin sembahyang atau sholat itu di atas pohon pisang. Nah, makanya sidin digelari Wali Pisang karena sidin sembahyang di atas pohon pisang. Nah, itu sedikit, nah, karamah sidin lah. Nah, dan lawan jua sidin ni guru tafsir oleh Wali Katum. Sidin ni guru tafsir oleh Wali Katum. Nah, makanya Wali Katum itu tuh memang dari Gusti jua. Wali Katum tuh Gusti Muhammad Ramli jua. Nah, atau Wali Katum itu perguruannya ialah Wali Pisang atau Gusti Hasan Basri. Nah, sedikit itu kisah dari apa, Wali Pisang. Nah, jadi Wali Pisang ini sedikit ada kaganjilan, tapi sidin ini bisi dingsanak tuh lima. Lima. Jadi anak pertama dingsanak sidin yang panuhanya tuh binian dua. Bah itu Wali Pisang nih penengahan. Nah, Wali Pisang di tengah. Jadi ada ading sidin tuh binian. Nah, yang ke bungsunya nih ya Gusti, Pak Gusti Kurdi. Nah, cucu tadi teh Gusti Kurdi. Nah, tuh ada no. Jadi ada yang tadi kan lima, engka Wali Pisang tuh ada bisi ading binian yang bah itu yang bungsu tuh Antung Ramli. Nah, kisahnya Antung Ramli ini baisi anak Gusti apa, Antung Kurdi. Nah, cucunya tadi bekisah lawan ulun tadi. Nah, sedikit kisahnya tadi Antung Kurdinya tadi anak sidin ada ngarannya Antung tadi. Nah, itu kisah sedikit. Makanya ulun tahu kisahnya tadi. Oke. Sajur bacuur kami tadi. Nah, itu. Nah, sedikit anu kisah sidin. Nah, jadi sidin ini bisi dingsanak lima. Sidin ini menangah. Nah, jadi sidin ini kadada bisi keturunan. Sidin kadada keturunan. Bini sidin ada, tapi bini sidin ini kada tahan lawan kelakuan sidin karena sidin ini aneh. Jadi bini sidin tuh meninggalakan lawan sidin. Jadi Wali Pisang nih sidin lawan mama sidin barumah. Nah, jadi makanya sidin kada bakaturunan karena bini sidin kan kada tahan karena kelakuan sidin yang ganjil ya lah. Karena keganjilan sidin tuh menutupi kealiman sidin. Nah, itu pang jar apa, tutur dari cucu sidin tadi kisah. Nah, jadi sidin ini kadada keturunan yang lurusnya kadada, tapi ada keponakan-keponakan sidin. Nah, itu yang bekisah. Nah, nggih. Nah, itu kisahnya. Jadi sidin ini apa, meninggal di sini ya lah hari Selasa 4 Juli 1944 Masehi atau bertepatan 13 Rajab 1363 Hijriah. Nah, itu sidin wafat. Nah, tahun meninggalnya itu dan tanggalnya. Nah, nggih. Itu aja lah. Nggih. Demikianlah liputan ulun ini, yang mana tadi kisah Wali Pisang ini bersumber dari cucu beliau sendiri, Antung Putri. Nah, jangan lupa subscribe, like, dan share channel ulun ini. Gusti Muhammad Sofianur. Wassalam.